Selam, dostlar. Sun Tzu kendi kiyadında «Искусство войны», cenk incä zanaatı, yazêr, ani cenk o yalan. Kim taa ii yalan söleer, yapêr, gösterer, o da kazanacek, o da tarayacek. Cenk dop-dolu yalan. Sevgili dostlar, biz bunu bileriz. Biz duyardık kendimizi aldatılmış. Beenärdin bu duyguyu? Biri beenmeer onu. Sän annêêrsın, ani sana karşı birisi gider da o yalanı kullanêr, etsin seni, yok etmää seni, kazanmaa bir şey sendä. Var bu dünnedä yalannarın bobası. Bibliyada yazılı, ani şeytan herbir yalanın bobasıdır. Açan biz yalan söleeriz, yalan yapêrız, yalan düşüneriz, biz şeytan gibi olêrız. Açan dooru düşüneriz, söleeriz, yapêrız dooruluk, ozaman Allah seviner. Ozaman İisus Hristos gibi olêrız, zerä sadecä onda yoktu yalan. Sevgili dostlar, cenk o yalan. Biz isteeriz taramaa, kazanmaa bu yaşamada bir şey yalanın yardımınnan, Sun Tzu gibi söleer mi, osaydı dooruluun yardımınnan mı? Bän bu fikiri kendimä almayacam. Zerä bän Allahın yardımınnan, dooruluk yardımınnan isteerim yaşamaa. Ama diil yalannarlan uuraşıp da kendimä bir şey kazanmaa, ileri dooru gitmää. Yalannarın kuyruu kısa, söleer türklär. Zerä tezdä yalan açık olacek. Yalana insannar çok vakıt inanamaz. Dooruya çok zaman inanêrlar. Yalanı herzaman lääzım koruyasın, eni yalan ona ekleyäsin. Dooruluksa varsa, o nicä bir büük taş, erindän onu dürtämäzsin. İisus Hristos var dooruluk. O dooruluk, o yaşamak, o dooru yol. Sevgili dostum, sän yorulduysan, bıktıysan yalannara, gel Hristosa. Onda yok hiçbir damla yalan yok. Onda sadecä dooruluk. Onda sevgi. İstärsin halis dooruluu bulmaa, gel ona. Canın açsaydı dooruluk için, gel Allaha. O dooru, o halis Allah. O gösterdi kendi sevgisini sana, açan geldi bu er üzünä, Allah olarak adam gibi oldu da öldü çaprazda, kruçada. Senin günahların için hem benim günahlarım için biz göklerä, cennetä düşelim, ama cendemä düşmeyelim. Bu dooru. Bu istoriyada olan bir fakt. Bu Allahın lafında, Bibliyada, İncildä yazılı. Varsa soruşların, yaz bizä. Paylaş bu videoylan dostlarınnan. Yaz komentariy, yap repost, koy layk, taa çok insan göräbilsin bu videoyu. Kalın saalıcaklan.